Ua maea, viiga o le Atua. Ioe. Ia, pei foi ona peseina e nisi o aufaipese i ekalesia, matagofie o viiga o le Atua. Ioe. A faapea la o lea e le i maua se avanoa e te faatasi atu ai i Malumalu Tapuai i le Aso Sa mulimuli o le masina lenei o Tesema 2024. Ae a e maua mai le viiga lea, auoi ka fiola e. Ioe, maua mai la le viiga lea, ia ua le aoga. Ioe, ia, ae tatou faafoi le viiga ma le faafetai i le tatou Matai Sili, ia lea foi ua mafai ona aumai lo outou soifua laulelei, ia ma se ola vaivai o lenei faatauvaa, tatou mafuta ai i ni suiga aulelei ma le matagofie naua, lele ua feemo. Ioe, vaavaai i le feemo na i ai. A tou le toe vaai atu au i le vaiaso nei, lona uiga ua ou sipaka i mea ia i luga o lou... Ioe, lona uiga ua ou sipaka i mea ia i luga o lou... Ioe, ia, faafetai tele lava i le mamalu o le atunuu i lenei foi aso atoa i se tusitusiga faaleagaga. O le mea lea e i ai tatou, a oo lava ina tatou o faaleagaga alii, e matautia, e matautia. Pei la o le tulaga lena, faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei ua taitai saogalemu mai lo outou soifua ma le ola, ia, o lenei faatauvaa. Ia lea foi ua tatou feiloai i lona aso sa mulimuli o lenei tausaga 2024, i lona aso 29 o le masina lenei o Tesema. Ioe, o le masina lenei o Tesema 2024, aso sa mulimuli, po o le aso sa faaiu o lenei tausaga. Malo le soifua. Ia, afifio mai ma tala mai ao i le tatou evaevaga masani. Ia, e pei ona i ai foi le afiafi o le Sapati paia lenei o le Atua. Ia, tatou talatalanoa. Ioe, o a ni itu lelei, o a ni itu faaletonu mai le vaiaso, ia, tatou faapasi. Tatou savavali tatou i luma po o i ai nisi faaletonu i luma, tatou te talanoa. Ioe, tatou savavali i luma pe i ai nisi faaletonu o i luma atu, tatou te talatalanoa ai ma faasoa. Ia, ma fai a tatou tala masani. Ia faapea o ai e pule mai? O ai e pule mai ia tatou ma tatou tala e fai? Ia pei o le tulaga lena. A faapea o lea na maua sou avanoa i malumalu tapuai, sa e ulufia malumalu tapuai i lenei Sapati mulimuli, viia le Alii. Ioe, ia, faafeiloai foi i nai atunuu tatou te le aso faatasi, pei o Amerika Samoa, Hawaii, Alaska, Amerika le Malo tele. Ia manuia le alo atu i le Sapati a taeao, manuia a outou tapenaga. Ioe, o lele e i ai le au Amerika ia e mafuta mai. O lele la a ta ifo lava le Aso Sa, o lele lava e le i momoe i le Aso Toonai. A o lele, o lele la a ta le 12 i Amerika, le tulua o po foi lea e sui ai le aso. A o lea lava e le i tofafa isi au Amerika ia e mafuta mai. Ia, e le afaina. A faapea o la e paleni au fuafuaga, ia e le afaina lea. Ioe. Ia, o nai sa afiafiga mo le Kerisimasi, pei ona i ai nai mea feemoa'i, ioe, ia tatou te, e oo foi o aso faapenei pei o le Kerisimasi, e le o ni aso e uumi, e le o ni aso e uumi foi lele. Ia a e fua i ai, aso 25 o le Kerisimasi, 26, 27, 28, 29, 30, 31, uma le masina. Ia ae fai nai a tatou teuga. Ioe, o le a le mea ua maua i lou aao i lea taimi, ia, o lau oe lena teuga mo le Kerisimasi. Ae aua ne i o tatou tagi i mea leai e i ai lo tatou malosi. Ia lea la ua ae pipii loa ma ou seu. O le a le magu e ona ia seu? O le a le magu e ona? Saa, o le a le magu e ona seu ia? Ioe, ia, faafetai i le atunuu lea e mafai ona vaai atu lea ua mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Ae momoli lava le agaga faafetai i le tatou moatoga, e le gata i le afioga i le faaaloaloga ia Lupe Matasila Vaa, ia aemaise si ona faletua ia Fuimaono Sufali ma le tatou aiga o le moatoga i le faaauau pea ona aumai lana lagolago i tatou talanoaga masani. Ioe, ia o weekend lava ma aso malolo o motoga. Ioe, ia le pei o isi a tatou sponsors ma pei ona masani ai. Ia o aso o le vaiaso. Ioe, aso o le vaiaso. Ia ae pei o le motoga ia e tulaga ese lona tulai mai. Ia alu faasolo atoa atu ai ma tatou, maua ai le tatou teila tatou te talatalanoa ai. Ia, momoli le agaga faafetai. Aua ne i galo tulaga i tatou auaunaga, o le maea ai o lenei tausaga, aua ne i galo i le tatou atunuu. O lea ua saunoa mai le afioga i le Pule ia Lupematasila le auanae toe sulusulu a foi nei Leala i le Pule. Ioe. O lea ua saunoa mai le alii pule o le tatou kamupani, o le aso lua o le vaiaso fou, o le a faapea ona fai ai le tatou polokalame. Ia, e molimoli ai foi se faafetai a le tatou kamupani, ia ma faailoa ai loa nisi o tulaga o le a i ai a tatou faapitoa. O tatou faapitoa lea i le taimi lenei, lea le toeitiiti lava 50% le alu i lalo o tau o oloa i tulaga i meafale, o le a suia lona tau i le amata ai o le tausaga. Tatou te le o iloa la i ai, ou te le o iloa foi, pe alu i luga, pe toe alu i lalo. Ioe, aua o le maualuga lea e i ai le pau le alu i le taimi lenei, 45%. Toeitiiti lava 50%. O lona uiga, afai o lau seki nofoa sa 3,000 le tau i lona tau masani, lea ua 1,500. Ae uma la i le aso mulimuli o le masina lenei po o le tausaga lenei o Tesema. Ioe. Ia, ae tatou talatalanoa. Tatou talatalanoa, o a ni vaega o i ai, i lenei afiafi tatou te talatalanoa ma faasoa ai, ia o nai vaega na. Ioe, faafeiloai i uo ma paaga uma le tatou mafutaga foi ia po o le tatou o lo o i luga o le Facebook, ioe, aemaise luga o le YouTube. Ioe, ia ua tatou talanoa loa i le YouTube, a o tatou i ai la i le YouTube, momoli lava le agaga faafetai. Ia e le faapito se faafetai a mea na o le YouTube, faafetai foi ia te outou o tatou mafuta i aso faifaipea i luga o le tatou Facebook page. Ioe. Ae i le channel a Kota ma le Faleoo i luga o le YouTube, ua maua le tupe. Ioe. Faafetai tele lava i lo outou agalelei. Ioe, faafetai pei lava ona fai atu. Like, share and subscribe le tatou polokalame. Ia, o lou sao foi lena i le atinaeina foi o le aiga o si nei foi faatauvaa. Ioe, tuu ai pea la le au pepese o latou lava ia, o latou masani lava i le mea e omai faatulaga, o la ua uma ona fai le latou stage tuaole. Na ona uma le matou subject sosoo atu loa ma le mea e pepese mai ai latou ua masani i le pepese i le ituaiga pese lena. Ioe, ia, ae faafetai ua maua le tupe i nei mea. Ma e faafetai foi i le Precise Samoa. Ioe, faafetai tele lava i le uso foi ia tulou le suafa Mase, sea Mase Josh, ma le tatou Precise Samoa. Ia, aemaise o le tuafafine ia Pali'i Marilyn Lavea i le tuufaatasiga o lenei faamoemoe. Ia, lea ua maua, lea ua i ai. Ioe, ua lava lea ma koe. Ioe. Ia, o le mea lea, outou uma o lo o i ai le taleni, o lau lui lea ia te outou. Aemaise le taleni pese o lo o fia maua se tupe, afai o lea ia te oe le taleni, o lau lui lea. Ioe. Fai lau fesootai ia Mase Josh Mase i le Facebook. Ia, pe te tusi sao i le tatou Precise Samoa. Ina ia faamalamalama mai nisi o vaega. A o le tulaga lelei, o le a maua lau seleni i lau taleni. Ioe, o le a maua ai lau seleni. Toatele alo ma fanau o le atunuu, o lea ua maua le tulaga i faamanuiaga tau tupe. Nai lo le mea lea o lou alu e pue lau CD, e nofonofo ma oe le master, a la e tu le CD fai isi le maketi. Ioe, lea la e te nofonofo ma le master, a la le tu le tai $10 ifo i isi au CD. Ae a tuu sao i le Precise Samoa, ia, o le tupe manino lena. Ma o le a galulue le Precise Samoa e aoao uma mai tulaga i au seleni, ia ma tuu atu loa i totonu o lau account. Ioe, toe momoli ai le faafetai i le tatou Precise Samoa, ia susuga ia Mase, Josh Mase, ia ma le tatou kamupani i le tuufaatasiga foi. Ia faafetai foi i le faufautua a si ou tuafafine ia Pali'i Marilyn, ia ma le faafetai lava ia i le atunuu atoa ua mafai ona lagolagoina ia le tatou faamoemoe. Ia, e le o se viiga o Kota, a o le viiga e foi i le Atua. Ia, o ai ea na iloa e maua ni tupe i nei mea, nei lava tatou te talatalanoa tatou ma faafetai foi i le Precise Samoa le aapa mai, le aapa mai o lona aao malosi ma fai mai, taumafai lea o le a maua ai lau seleni i i. Ioe, ia lea la ua i ai. Ioe, o le a la le isi e fai o lea ua i ai. Ia, o le tulaga lena, outou o lo o i ai le taleni o le musika, Fai le pese, alu i luga o le Precise Samoa, tuu i ai, latou te faalauiloa. Tusi Savaii e te faalogo atu e papa Faititili. Ioe, sou le sami. Ioe, tulolo laau o le vao. Ioe, tutu mai luga ma tagata foi ia e le o malilie i le feoti la e feoti. Oo i agaga foi e le i malilie, e le i malilie le tafafao i le lalolagi, a ua vave ona feoti. E toe nonofo uma i luga pe a oo na matuai sipaka le lalolagi i le manaia o le musika. Ioe, ia, a o lenei afiafi, ia, e momoli ai le agaga faafetai ia te outou uma lava o uo ma paaga, faafetai i lo outou agalelei, faaauau pea le tatou mafutaga, talosia, ia faatoilaloina le fili o lo o taumafai e kolosi, i sai kolosi eseese, ma aga auala eseese, e le pekia ai le tatou mafutaga. Faafetai ia te outou uma lava, faafetai mo faamanuiaga o le Kerisimasi, ia faafetai mo meaalofa. Sole, ua ou talitonu, sole, ai o le mea tonu lea ua ta fiu e tatala ata meaalofa, lele lava e fau. Lele lava e fau ata meaalofa. Ae tailo i le au lotovale ia e o le oa ia ke au ko tuu ifo i luga. Ua pei lo, ua pei lo ta ata o le ata o le, o le vale foi lea o le fia tuua e le i luga tuu i luga. Ioe, vaai, e, o ifo e toa tuu i luga. Ke fai atu o au le isi tagata e leai se palota e faia. Ioe, pe a o le 2026. Ia o a palota o a campaign a fai, o lea ua ua fai atu e le HRPP au campaign. O le o, ei, o ke fai atu ua toe lava o lou saofai mai totonu o le matou fale la le, le fale la le tu mai tua, e le omai avatu ae faalauiloa ifo. Ioe, faafetai i le HRPP ma latou supporters, faafetai ia a Sonitalote mai, ioe, faafetai ia ia ai foi. Oi, oi, e igoa o si vaega, si ua galo ia ka ika. Vaai, faafetai tele lava i le tu faalauiloa. Ioe, o outou ia ua ala ai ona tele ai au tupe. Ioe, se i vaai la i ai. Se i vaai la i ai i le tou, tou agalelei. Ioe, lea tou te o tusi solo o lena ma lenei. A o lea ua amata ona ao ai au tupe. Ia se vai o lea e maua lau tupe i lau palau vale. Ei, a e ita ia te au, aua e te toe faaleaga au, aua o lea e maua ai lau tupe. Ioe, a e ita ia te au o ogo. Vaai leaga e eseese ituaiga oogo. O le isi tagata, e oogo ae pei e oomo ai gutu i totonu mai. A o isi, pei e oogo foi lele ae tau o mai i fafo maka. Tatou palau vale ma le tou laulau vale mai te au, e le oso i luga lau tupe lea ua maua. Ioe. Ia, o lea, ua ka le lava, ua ka le lava vaai soo atu i le gā mea tou te faia. A o au ia, ua le iloa se maketi ua tuu ai i luga. O ke loga a mafai ona tou avea au e faatau i luga o faka la i o le maketi Fugalei ua leva ona taatia i luga i ina. Ioe. A e ita ia te au, na e malie, a mo le tagata moni lava ia e ita, aua ne i e toe faaleaga au i luga. Aua o lou tago e faaleaga au i luga, o lea e maua ai au tupe. Ioe. Ia ae pusi nofo ai oe. I se vaai la ua oo i lau tau faaleaga ua maua tupe a Kolokota. Ioe. Ia lea. Lea ua amata ona maua tupe a Kolokota i lou tau faaleaga. Faafetai. Toe faafoi lau ia faamatalaga i le tatou mafutaga, faafetai tele i si o tatou atunuu, latou e lagolago ma, ia, tuu ai pea. Tuu ai pea. O le latou aga matafaioi. Ae tatou te le i see, tatou talanoa i le pepper chips. O le a le afea le i latou po o igoa o pisinisi o foi nei o lo o gaosia tulaga i mea nei o le fofoga taumafa o le atunuu. Aemaise le vaitaimi lenei o le lolofi mai o nai o tatou tagata malaga mai atunuu mamao. Le taimi la e toe foi ai, aua na amata ona lolofi mai le vaitaimi o Oketopa, o mai le loto tamaiti toe foi. O i la, ua amata ona saoasaoa ai pisinisi o mea nei o pepper chips, tulou ia i latou o lo o gaosia tulaga i oloa nei. O keke saina, o masi, o mea faapena. Ke iloa lau fautuaga, pei lava ona ou fai atu foi anapo. A tatou manao i le tupe e faamalieina ai o tatou loto, fai le mea ina ia malie le loto o le tagata lea e sau e avatu. Ioe. Fai le mea ina ia malie. O au le tagata pito sili na tele malo lea e tali. O nai uo ma paaga e malaga mai i atunuu eseese o le lalolagi. Ioe. A oo la na foi, o nai mea ia o lo o ke alu atu aumai e fai ai o latou oso. E le o mananao mai ai Malo. E le o mananao mai ai. Ioe. i lo latou agaga mamā ma lo latou agaga foi lea e le mananao e faatigaina aiga, ioe, i Samoa nei. Ae o se mea foi lele e tauga kali ai ma kali masineia ai le mafutaga. Ioe. O lea la, o au le tagata, ia lau faatauga chips e na fai last, le last 2 weeks. 60 taga chips. Ah, ae 30 le taga. 60 taga tai, ka mai loa lea i i. O ke faasoasoa foi lele ia te i latou e toe foi. Ia lea foi na o atu aumai isi taga. Ae o le faasea ua aumai e nai au uo ma paaga ma nai aiga. Kota, matua mageso lava si a tatou amio. Ioe, matua mageso. O fai atu, o fea le vaega o le tino na mageso? Fai mai sole matua mageso. Matua mageso lava le inside. Ou fai atu sole. Ioe, e iloa le mea e tuai na mea o inside. Ioe. Pue mai keke saina. Ah, o le, o lea la ou te iloa le faafitauli i le keke saina. Se i ou talanoa la i le keke saina ou toe foi lea i le chips. O lea ou te iloa le faafitauli lea e maua i keke saina. Ioe. O le faafitauli lea e maua mo le legalega o keke saina. Vave ona pack le keke saina e le i maalili lelei. Ioe. E te tago loa e tuu foi lele i totonu, a, e tuu i totonu o le pepa ila, foi lele lea ua pack tai 10 mea i totonu o le pepa, ae le i maalili lelei, o i ina na e mafua ai le mea na. Ioe. E le pau la i tagata ia e o atu e faatau, a o outou ia e tapena. O la e lelei tapena le aano o le keke saina. La e lelei, matua 100%. A o outou ia e faigaluega, sole se i fai ma se alofa i nai aiga e ona pisinisi. Na e maua nai outou galuega e tausi ai aiga. Ioe, na e maua. Tai pei lava o le koko Samoa. E i ai nai aiga na omai faatau a latou koko Samoa i si o tatou atunuu, ona o le fia lagolago i pisinisi a nai o tatou tagata. Ae avatu le koko Samoa, sole e maua ai ma laulu i totonu. Ioe, alu atu ai ma pau koko. Fai mea leaga. Ioe, fai mea leaga. O le uiga o lau faamatalaga lea e fai atu, afai e te fai mea lelei, a, ona e toe foi mai lava le tagata lea e toe alu atu ia te oe faamolemole, manaia o au koko ia na ave, manaia o au keke saina ia na ave i le malaga lea, e mafai ona toe fai sata oka. A ua faaopoopo le fuainumera. O le faafitauli lena lea ou te, leaga ou te iloa le faafitauli lea e tupu i keke saina ma mea o masi ia e pue mai e le atunuu ma aumai i luga o le api o foliga. Aua ne i tuu, aua ne i teuina vevela, a, aua ne i pack ina vevela. Le uiga o lau tala foi lea, lea ua tou tagofi tuu totonu o pepa, o la e vevela. Afai e vela le umu nei i le afiafi, faatoa pack lava o le vaveao. Pack le vaveao. Pe se i malamalama lelei le taeao tou te uso atu, faatoa pack. A, faatoa tuu pepa. Aua o le mea la lena lea e tupu ai loa le tulaga, pei foi lena ua legalega ia ma maimau ai le tigaina. Aemaise ua tuu ia le tele o a foi nei o lavalava o nai o tatou aiga e malaga mai, ae fue keke saina i ato pau, ae avatu togi le lapisi i o. Ae avatu togi le lapisi i o. Ioe, o le mea lea, outou o lo o galulue i nai pisinisi ia pei o nai faleoloa ia e gaosia keke saina, faamolemole se i fai lelei. Ioe, fai lelei. Pei lava ona ou fai atu, o le aano o keke saina, la e lelei, 100%. A o le tulaga i le taimi le, le, le tuupepa ai, o i ina le mafua ai le faaletonu. Ou toe foi loa i chips. Ou toe foi mai loa i chips. O lou talitonuga i le mea lea e mageso ai chips, ma pei e feú foi gale. E i ai lava lou talitonuga, afai o le talo lea e fai ai, le mama gavavalu le talo. Ioe, le mama. Lea ua alu lava tatou i le ituaiga mea foi lele na o le fia fufulu lava o le palapala, alu loa. Ioe. E pei lava pe a e tago e fai lau saka ae le mama na valu ese le paka o le talo. A, pei foi na lou tago e valu le asi na o le palapala. E te ai atu lava le talo e mageso. Po o le a le pala i fea o lau saka talo e ai atu lava e mageso. Ioe. Po o le a le mapo o le talo a le mama na valu, e ai atu lava e mageso. E tai faapena la le mafaufauga lea ou te ave ai i chips. Lau le faaali atu nei au fai atu. Sa na fia taga ia koe i. Ah, e eseese uma ia kamupani ou te alu atu faatau mai ai chips. Ah, ne i matau mai faapea ua ou faaleaga i, ae vaai, e i ai lava i latou le le lelei tapena. Ah, le lelei tapena. Ioe. A o le tulaga i le tulaga e pei ona sa'i mai ai le atunuu i le mageso, a, pei e feū foi gale, o le tulaga lena. O le tulaga lena. A, se i toe vaai outou e ana pisinisi, se i toe vaai tagata faigaluega. Toe fai lelei ai se lesona, se i faifai lelei mea. A fia umi ona ola le tatou pisinisi, fai lelei mea e ave i tagata. Ioe, po o le a le tau, aua e $30 le taga. $30 le taga. Po o le a le tau lea, e lau lava i le atunuu. Ioe, ona o le a? O la e lelei le tapena. Ae afai o le ituaiga mea lea o le alu atu mageso le manava, a, ia e le mafai ona valu atu i fafo i i totonu o lota manava i le mageso la e mageso mai ai. Ioe, o le mea lea e toe tuualalo atu ai ia te outou o lo o gaosia ia nai oloa nei, o faaoso lelei lava nei mo le vaitaimi lenei, ma le soifuaga faifaipea. Ae ua na o se toe tuualalo, se i fai lelei, faamama lelei, a, faamama lelei. Ia, o le tulaga lena, tulaga i keke Saina, vaai le aufaigaluega, toe fautua i ai le pulega, outou e ana faleoloa ma pisinisi, toe fautua i ai. Ioe, toe fautua i ai ina ia aua ne i toe tulai mai nei faafitauli. Ia, le omai nai o tatou tagata faatau ia tulaga i mea faapea ma lau i fafo mo le oso e ave. Ia, a o le a afai o le tulaga lea le mageso, ia ua sili ai tagata le o toe o lava na o latou na o latou lavalava e leai ni oso e avea. Ioe, Tanu, afai si ou tama ia Tuiloma, ia, la e, la e, la e manuia Tuiloma i nei. Tuivasa, la e manuia Tuiloma. Ioe, la e momoli atu ona alofaaga ia te oe. Ioe, lea foi momoli atu ia, ia alofaaga, ou te le iloa po o ai le soa a Tuiloma le, lea e fai mai ai ia te au. Ou te le iloa po o se soa tamaitai, po o se soa alii. Ia, aua o le mea ia na e le o se mea e ta te iloa e taita ia. Ioe, ia, a o le tulaga lena. Tatou talatalanoa i nisi o vaega mafai ona tatou talanoa i lenei afiafi, ia, ona tatou taumavae foi laia lea. A o le tulaga lena i si o tatou atunuu, fai lelei tulaga i tatou oloa. Ioe, fai lelei le koko Samoa, fai lelei le tulaga i kaga chips, fai lelei tulaga i keke Saina, o masipopo, se o mea nei e omai le atunuu lau i fafo. Ioe, aua e moi lava, pei o le oso lea e o mai latou. Ia, ae taumafai tatou te toe agai i luma ina ia faaleleia vaega nei, ina ia aua ne i toe faitio mai le atunuu. Ioe, a o le tulaga lena. Tatou talanoa, lea e, lea e sa mala mai e le, e le, e le, e le, a foi nei, e le aualii ia le vaalele. O lenei alii la a uma le paeaiga alii o sa mala mai le vaalele. Ou te le iloa po o le a le mea e tautala soo ai, afai ua tele ni tupe, o outou e faatau mai se vaalele. O outou e faatau mai se vaalele. A, le a le mea ua outou faitio na outou i le tau o pasese o mai? A lenei lava e le faitio isi tagata ia e omai. Ae toeitiiti tai 5,000 le sau, le sau ma le alu i Amerika ma. Se ai loa e mativa, aua le fealuai. Aua le fealuai. Aua o le mea lena e le na faitio. Aua le fealuai. Ai loa e le gafatia le sau i Samoa, aua le fealuai. Aua o le mea lea, na sau laia lea lalafo, lalafo leaga i luga o le Malo. Lalafo leaga i luga o le Malo. Ia, la tou pisa mai nei i le vaalele. A la mea tou te le, tou te le toe tomanatu ai, na faafefea ona faatamoe e le faigamalo talu ai vaalele sa i ai? Na maua ai se polofiti a Samoa? Leai se mea. Leai se mea. Ia a polofiti na o le utufiti le mea lea na maua. O le a le polofiti a maua na o le utufiti le mea lea na maua? E o atu le faigamalo e faitau miliona ma miliona le aitalafu. O le a la le polofiti a tatou na o lea tou te omai e lagalaga mai i? Taatia ia le vaalele ia e pule le Malo. Lele la a uma ona totogi e le Malo le aitalafu o le vaalele na i ai. Ah, soia ia. A ua e iloa e te le gafatia le sau i Samoa, aua e te sau. Malomaloa ai fua ma kiga ai fua ma taliga. Ioe. Malomaloa ai fua le mea ma kiga ai fua taliga. I lou sau e sa'i. E leai lava sau vaai atu o sa'i tagata e toeitiiti faafa, faalima ona omai i Samoa i le tausaga. Ia vai a pasi ia Matailiga e lele mai luga i uta. Lea ua faatolu ona sau pasi i lenei tausaga. Ia, le malaga lea na malaga mai ai le faiganofo foi i Salelologa, lea pei ona pauli mai foi si o ma tina ia ia Tali McFall, lea ua suafa le suafa Pauli o si o tatou nuu foi i Salelologa. Ia lele, ona o lea ua fia tafao sia malo o Miki nei, a o lea ua toe foi, ona na o le 3 aso lea na omai ai, toe foi atu le aumalaga. A vai e omai i Amerika. Omai i Amerika. 1, 2, 3 aso i nei toe o atu. Leai ma soka faalogo atu fai mai taugata vaalele, taugata. E, ona le a? E alofa i le atunuu. Ae a e sau la oe i lou sau foi lele e te sau e te taulamalama, na la e ala ai ona mafua ona e tautala fua i le vaalele. Le mafai ona e faafetai ane i lou loto ma e faapea talosia le tausaga fou ae faatau e le faigamalo se vaalele. Aua o lele ua uma le aitalafu, lea la uma. Ioe, lele la uma. Le mafai ona tou talanoa i faiga, i faiga na fai e le HRPP i tatou vaalele na i ai. E totogi le economy, ae sausaofai i luma o le mea, e manao e saofai i le ticket o le economy i luma o le mea e i ai lau pisinisi. Ioe. E totogi le ticket o tua le apaapa la i tua o le vaalele, ae manao e saofai i luga o le ave o le vaalele. Ioe. Le leaga gagana ai faipule o le HRPP i totonu o le Palemene. Ae manao e, ae manao e fai le Air New Zealand. Sole se o le mataga ia. Molemole faipule, pe avanoa nofoa la i luma o le pisinisi. Afai lava o lea na totogi lau economy, o lena. E le se mea la e fia alu ai foi i luma. Ioe. E se mea la lea e fia oso foi i luma. Pisa soo i ngā vaalele. Pisa soo i ngā vaalele. Ae le se i mafaufau ifo le aitalafu lele ua toeitiiti uma ona totogi e le faigamalo lea ua i ai nei. Le omai lea na omai ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea foi sa lagolago ai oe lea Angelu, lea e te pisa soo le vaalele. Le omai lea na omai ai, faalogo lelei mai pua ukaliga. Na omai e totogi aitalafu. Na omai e totogi aitalafu. Le a le aitalafu piliona ma ona tupu lea na i ai le HRPP, lele ua mili. Le i leva ana soli e le faigamalo lea i ai nei le ia aitalafu na, lele ua mili. Mai le pili sa i ai. Ioe, mai le pili sa i ai. E oo i aitalafu o le vaalele. Lona uiga o le mea lea sa fai e le HRPP. O le fia alu lava o le i fafo, oso le vaalele alu. Ua pei lava o le pasi lau pasese foi lele na o le $1 le pasese. Ia la e sau e pisapisa o. Ah, la, la mea ua alai e pisapisa o faapea. Ae sa e sa sa e lagolago i le faigamalo. Ona ua, ua le kini le faamoemoe sa e mafaufau i ai. Ioe. E i ai foi la ma le isi alii, le isi kamalii lele sa lagolago i le Malo, lele ua matuai, a, agaga le avatua i ai e le faigamalo i ai o se tofiga. Ioe. A o le mea lea e manao ai, ia manuia ai na o ia ma lona aiga ma tagata e lata iā ia. E le o le finagalo lena o le Malo. Mea foi la lea e maua ia oe lea Angelu. Ioe. Aua le toe pisa soo se isi i ia mea o vaalele. A iloa e le lava le tupe, aua le sau i Samoa. Aua le sau i Samoa. Le faapea a tele au tietiega vaalele na iloa ai le matou iloa ai laia le tele o lau tupe. Leai. Ioe. A na e le tautala lava lou gutu ma e faitio, e matou te le iloa e tu i le e lau paketi. Ioe. Lea na matou faapea, fai mai lea, lea foi ua toe lafi mai Angelu i le pulou. Ioe, aua e maua uma mea i o le malae, lea foi ua toe lafi mai lau tama o Angelu i le pulou. Faapea sole, leai la e sao lava Angelu alii e tele ana tupe. Ae a na le tautala le gutu ma faitio i le vaalele, e le iloa, leai e tu le e, e pa le paketi. Ioe, e pa le paketi. Sa e i ai foi i le amatamataga o mea ia a le faigamalo lea ua i ai nei. Na ala ona e toe me'i, a, ona ua le kini lau o lou faamoemoe. Sa e manao ai foi lele e momogo mai ma au pisinisi i totonu i i. Momogo mai ma pisinisi a tagata na e te faigaluega ai i totonu i i. Ioe. Ia ua e fai mai nei o lau kamupani taavale. O i ai sau masini fau taavale o i ai? A pau lava lau mea na e fai. Na o lou alu foi lele e tulei taavale. Tulei, tulei. Alu e tulei taavale. Fiafia na maua sina. Ioe. Talofa Ulugia. Sole talofa e Ulugia. O Ulugia e malosi i Samoa. Ioe. E pei lava o Tuiloma, e malolosi ia o le aualii ia pe a omai i Samoa. Ioe, ae o atu loa i o, ka loa pei ua faamaimai foi gale. E i ai lava le mea e leai na malolosi ka mai i inei. O le ea. Ioe, a o le tulaga lena. Soia ia ko ke toe pisa le vaalele. Soia ia, ko ke le o iloa ia taualumaga o fuafuaga alualu mamao a le faigamalo. Ioe. Le a mea i ko le viia ai le faigamalo o aitalafu? Le a le mea e leai na tatou le viia lena tulaga i le totogiina o aitalafu? Ae la pisa pisa i ngā vaalele. Ae faalogo atu ke mafai faatau se vaalele, alu e faatau se vaalele a le tou aiga. Aumai e faaaoga ai malae vaalele lale. Ia a fai lava lea ma tou tautatā i Fiti. Aumai Fiti e fai ma faatusatusaga. O e faitau le pepa a Fiti, le Fiji Times. O e faitau le pepa lena. Na le tau mai ai na matuai tele le gau na e gau ai le kamupani vaalele a Fiti. Ia la tou o tou faamafiti aumai fua le vaalele a Fiti e faatusatusa mai i le atunuu pele o Samoa. La tou o fua e aumai le vaalele a Fiti ma le kamupani vaalele a Fiti e faatusa mai ai. O e faitau le Fiji Times. Na i ai na le gau a le kamupani vaalele a Fiti. Ioe. Ai ai na. E le o le tele la o vaalele, a o le lelei o le raniga. Ioe. O le lelei o le raniga. Lea foi ana le afea i le tatou talanoaga le tatou malae vaalele i Fagalii. Lea ua amata ona au atu i tua i le afa o le 3, afa o le 4 vaalele. Lea lau tala moni lava. Ah, lau tala moni lava. Ioe. Aua o le mea sa i ai, lea na le vili mai o nai tagata fai mai o matou lea stand by nei i Tutuila, o matou lea stand by i Tutuila. Tulou lava ia le mamalu foi i le tatou motu tuaoi i Amerika Samoa. Ae o ka alu atu o ka fesili i Fagalii, e uma vaalele i le afa o le 2, agai i le 3, uma i ina vaalele. Ioe. Se i faauka la i ai. Ae faatoa manava tagata mai ina le afa o le 5. Ona o le a? Se o lea e i ai vaega faakegikegi e fai i i. Lea ana le afe i le tatou polokalame e le tasoo le o vaalele i o lea ua ta le afa o le 4 le vaa mulimuli i i. Ia o le a le mea o le a malolo ai le malae vaalele i Fagalii ae ta le o i le afiafi o fepasiai solo le Talofa Airways, alu i Tutuila, sau alu i Faleolo. Fai lelei, fai lelei. Se o le mea lena e ala ai ona tele mai tala tagata i tatou i le tatou faigamalo, ona o lea foi o le a tatou taumafai tatou te o atu ai ma tatou. Ioe. Fatu Selu, se faatamoe le mea e pei ona i ai. Ioe. Afai e uma malaga a le Talofa Airways i le afa o le 6, uma i ina ma malaga a le Samoa Airways. Ioe. Tuu le tou faifaiga paaga lena ma le Talofa Airways. A, ae faatamoe le tatou vaalele ia o i Tutuila. La e toatele le atunuu e fia malaga mai. Le a le mea na ala ai ona tatala fua le malae vaalele, a o lea e uma vaalele i le afa o le 2? Faafetai o lea ua afa le 4 o le vaalele mulimuli lena lea ua i ai. Leaga se sa faitio nai o tatou tagata o lo o nonofo i Fagalii i le tulaga a foi nei fai mai o pisinisi ia la manuia ai Fagalii. Ioe. Ia le faitio, e afa le 2 ua leai ni galuega. Leai ni pasese a taxi. Leai ni galuega faapisinisi. O le a la le mea o manuia ai? Alu faasoloatoa. Se faatoa tu lava le vaalele ina ua fai mai la e i ai isi faaletonu. Ave malaga e pei ona masani ai. Aua ne i toe i ai nisi e stand by. Aua ne i toe i ai nisi e stand by. Faafeoai vaalele. A na o faasoloatoa ta ia vaalele a le Samoa Airways ua leva ona uma le aitalafu. Ia ae faamalo le galulue. Faamalo le galulue. Ua ala ona oo le tatou tala i vaalele, ona o lea foi ua send mai e le atunuu le talanoaga, le talanoaga ua se ua pei o tagata foi na, ae oso atu ai loa ma le tusitusiga a i latou fai mai, ai foi la ua lafilafi lau tama o mau ina ua e alu atu i Samoa, Andrew. Leai. E le iloa e mau fai le tulaga lena. Ioe. O le mau lava lea tou te vaai mai, o le mau foi lea tou te vaai ai i Faleolo. Ioe. So o se vaega o Samoa, o le mau lava lea tou te vaai ai. O le mea lena e fai e le tou tama lena. Ioe. O le mea lena e fai e le tou tama lena. Sau nei e lafi solo, inosia. Ioe, inosia. Tuu atu i luga au tupe o lau YouTube, ae o ifo fai mai, ae ifo faaleaga mai ia le sasa, le sasa ia na. Ai foi nei sikoiina o ai tagata. Ioe. Ia foi kiga le loko. Kiga le loko lea ua alu atu le tagata e le i aoga. Lea ua alu atu le tagata e le i aoga se fai faasalalau, luluu le tupe. Ae sauaga ia polokalame sole na o le maasiasi. Ioe. Oso loa fai mai le tusitusiga i luga o le latou itulau, le itulau palaai. Se o le toa ia e sau i foliga. Ioe. Ae ke kami mai loa i tua, ia na ua iloa mea o atu i tua. Na. Na. Lea ua lua talanoa i le vaalele. Tau na aumai se vaalele, le iloa e le Malo po o le a. Tele vaega tilotilo i ai le faigamalo lenei ina ua omai i le vaalele lea na faatatope mai e le HRPP. Tele vaega sa, sa agai i ai le sailiiliga, ma toe faafoi ai lena vaalele. Ioe. Toe faafoi ai lena vaalele. E, talanoa soo. Talanoa soo. A ua alu lau tupe i o, le mea lea lea ua tau atua. E le valea Samoa, e le valea le faigamalo lea i ai. E i ai nofoa o kamupani vaalele lena. Ioe. E i ai nofoa o kamupani vaalele na lea e maua ai le tupe a Samoa. Lea na. Soia la ia le tautala soo. Le malaga lea e alu ai le Fiji Airways i Amerika, o le malaga na a Samoa, o Samoa e ona. Le laisene lena. Lea la ua uma ona feutaga'i le Malo latou ma, ma, ma le Fiji Airways. E tatau ona maua e Samoa nisi nofoa o malaga na. A la e maua. A la e maua. Ia o fea la le mea e fai mai e te lua omai lau mai le lua atamai? O fea le mea o lalau mai ai le lua atamamai? Ae se vaai matua lua vaivai e te lua le iloa faavasega mea ia. Ioe. Nga. Lea ua tou ifo tou ia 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 tagata ia tusitusi polokalame a ai tagata fai mai. Ai foi la ua lafi ia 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 lau tama o mau ae laku i Samoa ae fai fili pi faamika mai le latou ulupoo le i nei. O le a le mea la u lafi ai? O ai e fefe i lena tagata? O le a le mea la alai ona ou lafi fua? Ah, o le a le mea la u lafi ai fua? E ua mea le tou tama na sau. Se le talia foi ni vai. E afu lava le seu povi lea i luga o lou ulu. Ioe. E afu lava le seu lea i luga o lou ulu. Se soia ia. Se ko ki whai o ngā kala. Ai le iloa po o kou, kou a kou mea lea, ko ke mai kou lalafi solo kou pulou. Ua kou iloa le inosia o kou e tagata. Se vaavaai ua toeitiiti soo uma i tua o Samoa i au taligamalo lea e fai nei nai tagata e valaau mai. O maua se mea faapena ia outou? Leai. Ona o le a? Inoino le atunuu i le puaa o tou gutu. Ioe. Inoino le atunuu i le puaa o tou gutu. Ia, ou te le iloa po o le a le, po o le a le mea lea tou te pepese mai ma tou fai mai o ou vae ua maua le suka. A na lea e tapue atu matou ata ma tagata, o tou vaai mai o le a le faaletonu na i ai? O le a le faaletonu na i le tou vaai? A. A fia kofo le tagata lou vae na sau laia lea. Ioe. Vaai, o e vaai ni tou pulu lelei. Aua tou toe omai ma tou mea sautia. A, na o le au Filisitia e omai ma mea sautia. Lea la i ai le Filisitia lea e ona le polokalame. Ioe. Le ona le polokalame. Le a le mea na ua tupu i le polokalame? Ua mimigi. Ua mimigi le polokalame. Fai fua. Ia ko e nisi o ai anga o ko au vale ngai. Kusikusi atu ai. A. Ai o le au vale ngai kusikusi atu ai ma, ma fai kou viiga. A ua mimigi. Ioe. Ia ua na tau atu loa le fai pau o le fai polokalame mimigi mo le mai sole a ia ia o tatou ua vale li le tatou mulimuli i le fai pau alii. Kuu. Kuu. E ke, e ke koe tautala mai loa. Ia. Usu atu loa ma le pese ia oe. Ioe. Ia, inu se makoko. Sau e inu se makoko i lou fale. E vaai maualalo. E vaai maualalo. Ioe. Ma o le ituaiga tagata lena, o le tagata pito, o le tagata e vaai maualalo i le isi tagata. Ioe. Lena. Lena. Faafia ona ou valaaulia e le fia sau. E laulauvavale mai ia te au. A o le matai. Faakasina ai fua matai o aiga. Ioe. O lena. Leai ma se isi o popole i le tou ulupo lea e sau. Ioe. I le seu avea. Ma ia aumai le kenge a le Uncle Peli nei se i matou feiloai. Ioe. Se i omai le Uncle Peli nei se i manua lele i uma taotoga a tamaiti o lea e fai le faaiuga o le tausaga lenei. Tatou faagasolo tatou. Malaga faale-Malo a le Tamaitai Palemia, lea o le a malaga ai i Amerika Samoa mo le faamoemoe o le faatautoga o le faigamalo po o le le suiaiga o Malo pei ona tulai mai ai ia ai foi nei ia le suiga foi o le faigamalo Amerika Samoa pei ona i ai ia Pula ma Pulu. Ioe, pei ona tulai mai. Lea la o le a malaga ai Tamaitai Palemia i lana malaga faale-Malo e auai i le faatautoga o nei foi tamalii ua tulai mai e taitaia le faigamalo Amerika Samoa. Ia, malo, manaia. Ioe, se o suiga uma o suiga a le Atua, pei foi o le suiga lea. Le suiga lea na sui ai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea na toilalo popo ai le faigamalo sa tulai mai le fia tausaga, o le suiga na fai e le Atua. Ioe. Ma e matuai ou 100% le suiga lea, o le suiga na tapena e le Atua. Ioe. E le o se atamai o se isi, e le o se atamai o le Tamaitai Palemia, tulou, e le o se atamai o le Taitaifono po o le Afioga i le Laaulialemalietoa, leai. Leai. A lea na faatoilalo, na aumai lava e le Atua le taitai ma le Vaega Faaupufai a le HRPP mai le mea maualuga sa i ai, aumai lava ai faatasi ma mea tuaolo se i tulou. Ioe, mai lava lou pala faatasi ma mea tuaolo. O lea tatou te agai i le Tusi Paia. Le maualuga ma maualuga i ai. A vaai mai aka ita pei e vaai mo le lapisi foi lele. Koe aga sau se seeini e kogi kogi kaloge lapisi. Ae na aveese e le Atua. Ae faatulai le faigamalo e alofa i tagata. Ioe. Le a le mea lea e fai nei i le taimi nei? Lea e fai lava le le mafaufau i taitai o le atunuu. Lea e fai lava le le mafaufau i taitai o le atunuu. Ioe. E le o mafai ona outou talia. Ia matou foi lagolago i le faigamalo ua i ai nei. Ioe. E ala ona matou lagolago matou i le faigamalo ua i ai nei, lea e ua uma le tou taimi. Saili se manuia o matou aiga i le faigamalo. O outou lava le tou le o ifo foi. E leai se isi o ka faasaā outou. Ioe. Leai ma se isi o faasaā outou. Ia, a o le tou mea lea e fai. Faaleaga, faaleaga, faaleaga. Tou le mafaufau i taitai. Le a la le tou mea tou te o atu i le 2026? Ia na o le pea le mea tou te maua. Vaai foi se isi lea foi la o i o i le isi tuluiga o le lalolagi, o le pea lea ou fai atu ai, o le pea le le ai. Ioe. Sumalie lele. Pau na o le mea la fetoai ma outou. Ia o ai la fia palota ia te outou i tou faifaiga lea ma tou le tou faalotoleaga i le atunuu. O ai la fia palota ia te outou i le mea lea i ai nei, tou te upu vale i le atunuu, tou te upu vale i taitai. O ai la fia palota ia te outou? Maumau le taimi. E le maua se lumanai o Samoa. E le toe maua se lumanai o Samoa ia te outou. HRPP. Mo'i lava lau tala. Ma e tou te le toe sogi se faigamalo. E le sese lau tala. Leaga o mea musu ia mea ia ou te talanoa atu ai e le o ni mea sautia. Ioe. Tou te le toe sogi i se tou tulai mai avea outou ma faigamalo e taitaia le atunuu. Leai. mea foi lea le atunuu, aua ne i o tatou seetia gofie i le faaleaga la e fai mai. A outou o lelei e vaai le faaleaga, na o tagata palaai lava e faia mai le faaleaga. Tagata e leai ni tino. Ioe, tagata lalafi. Tagata na e tau mo mea o moe totolo. Lalafi mai tua o, ma faa, mo mai faaleaga tamaliiaga o taitai o le atunuu. Ioe. Na. Lele ua alu atu ma le isi, lele ko laulaulau mai aga, aga faailoga o aga tikeri ma, o a e igoa o mea. A lea ua alu atu tago ua fiafia e lau i ai le gasu i o e faasau i luga o fake pages ia. Fea lou atamai? Fea lou atamai? O lou atamai i lalo nei e solo ai vao Kolokota i le lagi. Ioe. Na. Tulaga i le tulaga i le itumalo Faasaleleaga numera 2 pei ona tulai mai le sui usufono ia Magele Sekati Fiaui. Faasaleleaga numera 2 ua o le a tapena ia le afioga i le sui usufono ma lana komiti o le Fono Faavae e tali, e tali. Ia o lea e le i tali mai le komiti, o lea e le i tali mai le sui usufono e ana le itumalo ma le Fono Faavae, a o lea foi ua tali le au lotovale. A, lea foi ua tali le au lotovale. Tatou faatali se i tali le sui usufono po o le Sui Minisita o Tupe. Se i tali mai ia Magele. Po o le a sona finagalo e tusa ai ma le fesiligia o le 175,000. Na faatoa maua laia lea o se tatou manatu. Ioe. Se i tali. Na mafai ona tali mai le HRPP e faamalamalama le fia miliona lea na alu i o i Tiavea. Le fia miliona o le tsunami, le fia miliona o le misela, le fia miliona a le iuni lakapi. Ua manino mai ngā mea. O la e fesili mea tau o miliona, faatoa tou oo mai ai i mea tau 10,000. E le i oo ni 100,000 mea ia. Ioe. O e fesili le miliona ma le fia miliona lena, faatoa tou oo mai lea i i. Ioe. Ia, tatou talia. Po o le a se finagalo o le alii faipule o Faasaleleaga numera 2 e tusa ai ma le 175,000 lea e pei ona fesiligia o poloketi o le miliona. Ioe. Le tulaga i le mataupu i le le sa iloiloina e le Ofisa o le Loia Sili, lea la faamanino le mea lea. Leaga le ave sese. Le ave sese. Ua faavalevalea tele le avega le ave e le isi au vaega lea. Lea ua tou o fai mai, ua fai mai le Loia Sili la e na sao na faatino le faatinoga e le pa o le latou 200,000 muamua, leai. Faamaonia, faamaonia le lē usitaia ma le lē mulimulitai o le fono faavae e lavea ai ma le faipule po o le taitai o le Itu Agai. Faamaonia le lē usitaia ma le lē mulimulitaia e le pa o le faaaogaina o taiala e pei ona taiala ai le tulaga i le 200,000 muamua lea na avatu. Faamaonia. Ae fai mai le fautuaga a le Ofisa o le Loia Sili, ae fautuaina le Komiti o le Poloketi o le Miliona ina ia toe faamatuu ia isi vaega o tupe o lo o toalia e faaauau ai poloketi a le poloketi miliona a le itumalo o Lepa. La e faamaonia. Faamaonia le suesuega a le Ofisa o le Loia Sili, e le i mulimuli le pa i le faaaogaina o le poloketi o le 200,000 muamua. Solitulafono. Ae na fautuaina e le Loia Sili mo le tutusa i le mamalu o le atunuu, faamatuu i ai le isi vaega lea o le latou poloketi pei ona toalia, ona o lo o i ai foi isi itumalo o lo o aafia i le faafitauli lava lea tasi. Ia, o lea foi ua oo mai, fai mai, ia, sao le Loia Sili, sao le Loia Sili. Mea le si o tatou atunuu, ona ka vaai atu loa laia le, oka, ua matuai lalafo le leaga le Loia Sili. A o la sa fai le suesuega a le Loia Sili, e le i usitaia e Lepa le faaaogaina o le 200,000 lea i taiala e pei ona faataatitia. Ae na fautua le Loia Sili, faamatuu le vaega o le poloketi miliona o toalia Lepa, ona o lo o i ai isi itumalo o lo o aafia foi i le vaega lava lea tasi. Ioe. Ia lena. Ioe. Lena. Ia. Tavita Kaisa. Oi, sole. A o ai lea sa'i ai le tagata le igoa ia Tavita Kaisa? Tavita Kaisa o lea ke sa'i mai ia te au. Ah, ia, e toe faafoi uma atu lava le tulaga i au upu ia na sau. Ah, o au upu ia ua lalafo mai. Ah, ia, e toe faafoi atu e fai se mea ai a le tou aiga. Ah, lea ua ou fai atu sao, ah, lea lava toe faafoi atu e fai se mea ai a le tou aiga. Ioe. Ia, lea la u sailia atu oe i luga i i, ma e maua. Nei faapea oe le maua oe Kolokota. Ioe. Ia, sau oe Tavita Kaisa i lalo, se i sue atu oe Kolokota. Ioe. Afai la o le tuaiga foliga lea, le tuaiga foliga lea o le tagata e suafa ia Tavita Kaisa, e iloa atu ai foliga o mea ia le ai e lona aiga. Ioe. Le laulau vavale le mafaufau, gale. Ioe. Ha. Ioe. Alu e, alu e, alu e aoai lau fanau i mea ngā pe po o le a se faalogoga i ai pe ke atamai ai. A o lou sau e ke laulau vavale mai luga i le matou polokalame, e leai sau mea e maua ai. Na o le maua ai o lau tupe. Ioe. Na o le maua ai o lau tupe. Ae ana e le mavava mai ai i luga i le matou polokalame, e le iloa foi e le aumaimoa, e te faavalevalea lava. Ioe. E le iloa ai sou atamai i luga i i. Ioe. Lau afu, lau feke, lea na aumai, avatu e faasua e fai se mea i o le tausaga fou. Faafetai tele lava, o lea e tele matou meaai. Ioe, Tavita Kaisa. Se i koe vaai atu se isi aka se tasi a lau tama o Tavita Kaisa. Ioe, lea e maua uma i aka o lau tama. Ai lea. Ia, vai gale. Kou faamanino mai ai. Ua kou manino mai a Tavita Kaisa, e iloa atu a le pupula e kaa. Ioe, e le mafai se mea. E faavalevalea. Mea tonu la lea tau o le tagata faavalevalea. Ioe. Io ka mai, e ka ke akaaka i ai. Ioe, ka ke akaaka i ai. O lena. E le talia atu ai ni vai. A e manao foi le mea malo, e isi ia. E isi ia. O le tulaga lena. Alo e fai se mea ai ai lau fanau, a mafai ona faaaoga mea na e fai se mea ai a nai ou alo, ia, ona faaaoga laia. Ioe. Se vai le ninii o nai ou alo ae pei foi lele ke, na mea le aoao lelei ai nai tamaiti. Na mea le aoao lelei ai ia si au fanau i tusa ai ma, ae ke se ke le mafaufau. Na mea le aoao lelei ai. Ia se e valaau mai foi e avatu se tupe e faatau se mea ai a lau fanau. Se vai le laiki o si au fanau. Se vai le laiki o si au fanau ae se vai lafoga e ke. Ia, ngā. Ioe. O le ngā. O le tulaga lena. A faapea e i ai se isi mea e te manao ai, ina e tusi mai lea i tua o lau messenger. A faapea o lea e te manao mai se tupe e avatu e faatau se mea i lau fanau, lea ua tele au tupe. Le mea o le Malo lea e sau. Ioe. Aua e te le mafaufau faapena. Aua e te le mafaufau faapena. E sese le fola lea e te sau ai. Ioe, tulaga la lena. Ia, e i ai le faamoemoe a le tatou aulagolago mo le aso 3 o le masina o Ianuari, masina fou. Le masina lea la amata le vaiaso fou. Lona uiga, o le aso Faraile o le vaiaso fou, lea ua uma tuu atu i luga, lea ua fuafuaina o le a faia ai le siva, le siva mo le sugalio faataumalama o se tamalii o lo o po o se tasi o lo o aafia i le mataupu o le sailiga o le amiotonu. Ioe. O se tasi o lo o aafia i le mataupu lea o le sailiga o le amiotonu. Ia, po o lona aoaotetele, ia, le aafia atu ai ma si tama o Samuelu la ua fai kisimasi i uta i Tanumalala. Ioe, ae le iloa po o le a le mea ua loka ai, le iloa po o le a lana sala. Ioe. Ia, ae o le uiga o lau tala, aua ne i misia outou uma e lata i ai, o le location nei, o le Club Royal 57, Cape Drive Manukau. Ioe. Tusa o lea lau e au le mea lea. Ae o lea taavilivili lou mafaufau pe na ou oo i ai i lea mea le mea lea na ou alu atu ai ananafi. Ua na ou i ananafi. Ioe. O lenei e tuufesili lou mafaufau. Oka! Ioe. Aua ne i misia. Aua ne i e misia. Ioe. Aua ne i e misia. Se avanoa lelei e te lulu aao ai, e te lua lulu aao ai ma le tofa ia Lio Faataumalama. O se tamalii ua faamalolo mai lava i lana galuega ona o le sailiga o le amiotonu. Ioe. Se avanoa lelei e lulu aao ma faatalofa faamanuia tausaga fou. A o ai le MC? Savea Leiataua. Ma le tanoaava, tamaiti o le tanoaava lea le laa ao atu e MC. Ioe. Ia, o au, ia, o lea le o mautu mai po o te alu atu pe, ae a ou alu atu, ou te lele atu taeao. Ioe. A o le tulaga lena, o se avanoa lelei, $20 le ulufale. $20 le ulufale, tatala faitotoa le ta o le 7, uma le 3 o le vaveao o le Aso Toonai. O a vaai i ai? Ioe. Ua vaai la i ai. Ia, se avanoa lelei. Toatele o le atunuu sa o lo o fia feiloai foi i le tofa ia Lio Faataumalama. Ia, ae peitai, na malaga atu, ae sa toe faafoseia le toe taliu mai Samoa nei, ona o nisi o faalavelave patino i si ona aiga. Ioe. Ia, ae faafetai la, lea ua maua le avanoa. Ia, le iloa pe ma te o atu ma manatu lelei. Le iloa pe ma te i ai ma manatu lelei i le po lea. Aua ne i misi. Tatou feiloai ai. Se avanoa lelei tatou te faatalofa, lulu lima. Ia, ma fai tatou tala. Fai tatou tala masani, tatou koko e. Inu se tatou vai inu suamalie. Ia, po o a lava faafiafiaga o lea afiafi, lea ua i ai i latou ua tapenaina lenei faamoemoe. Ia, ae MC ai loa ma le tamaloa Savea Leiataua. Ioe, aua ne i misi, le Club Royal 57 Cape Dish Drive i o i Manukau. Ioe. A i ai se mea o sese i le faasalalauga lea ou te avatua, faamolemole faasao mai leaga ou te le o nofo i Niu Sila. Ioe, se au fai mai 57 Cave Pool. Ia na pau le Cave Pool le i o nga oi piu. Ioe, le mamalu o le atunuu. Se avanoa lelei o ifo e feiloai ma le ma le tofa Lio, o Savea, ia ma nisi iloga o si o tatou atunuu, nga foi alu atu ia manatu lelei. A faapea e okay mai loa, ia lona uiga ou te lele atu i le vaiaso fou, tatou feiloai ai loa. Ioe, a o le tulaga lena. Aua ne i galo, o lea e i ai tatou lulu lea ia te au. Ioe, o lea e i ai tatou lulu ia ia te au. Pele, talofa e si ou tinā, malo le soifua manuia. Talofa, ua aumai le faatafaga gasegase. O le tulaga lena. Lea e i ai tatou lulu ia ia te au. A i ai le tagata e manao i le lulu, manatua, e vave lava le alu a le tausaga. Lea o le a tatou Ianuali, Fepuali, Mati, Aperila, Me, sei le tatou lulu. Manumalo i se Hilux, au lelei. Ioe, Hilux i lona sikaili faaoga po nei. Ioe. Ia lea, lea ua fai mai ia Tasia Kalolo o le Cave, o le a liga o le mea? Cave Dish Drive i Manukau, ia, nga. Po o fea le mea. Ioe. Ia, ae atonu o outou o lo o aumau ai na atunuu, ae tou te silafia. Ioe, ae tou te silafia le nofoaga lea. Afifio ane i ai e lagolago foi sia faamoemoe. Ia, aua lava le sailiga o le amiotonu. Ma le tatou lulu. Oe lea e le i faataua sau lulu, vaai nei e misia le faailoga. Na ona uma o tatou taavale e lua ia pito i luga, amata mai luma tatou faailoga tupe le 30,000. O le faailoga mulimuli, 5,000. Ioe, se i faauka i ai. Ah, le iloa pe, pe ke ua laki. A ngai fai mai se ua sao a si kama o kota sole lenga tusi mai tua o lau messenger, tulaga i le lulu. Ia ua na foi taunuu i Niu Sila i le tatou ala ata o le Blue TV, i le tofa le Vaimalae ia Asiata, ia nisi o tusi lulu. Ae a faapea e ke kusikusi mai oe ia i Samoa nei, ia e tusa le lulu na e totogi i Niu Sila ma le lulu e lafo mai lau tupe e totogi mai i Samoa nei. Ioe, a o le tulaga lena, sou avanoa, ia, aua ne i e misia. Se i ou faitali la i i, pe sau la i i le ia po o le tama ua lauiloa ia Faipa. Ioe, se i vaai la pe sau Faipa i le case lea. Se i ou faatalia faalelei lava la, pe sau ai Faipa i le case lea. I le mataupu lava lea ia Samuelu se i toe pai ai se tatou talanoaga. Le mataupu lava lea ia Samuelu o si ona toalua ia Sivai, ia, pei foi ona aafia ai ia le tofa ia Lio Faataumalama o le afioga i le alii faipule ia Fepuleai Faimatasua ia Me. Ma o le valaauga lea e valaau ai molimau, ia, ma le Afai nei taualumaga o le mataupu lenei i le umi lea e loka ai Samuelu, ae alu alu taualumaga o le mataupu lenei, ae faapea mai e sao le mea lea e fai mai ai Samuelu, o ai la totogia le taimi atoa lea na i ai Samuelu i o? E totogi ai? Totogi e le Malo. O ai le lavea le Malo? E aofia uma atu i ai le au totogi lafoga. Ioe. E A ua toe i ai se mataupu ia Tuuau, o le fesili lava lena o lea ou te fesili ai. O le fesili lava lena o lea ou te fesili ai. E leai se mea faapea seiloga e uma le mataupu lea o lo o molia ai Samuelu, faatoa migoi le mataupu ia Tuuau. Leai. Tau ina oso le mataupu ia ia Tuuau. E ese le fola e valaau ai. Saili. Lea e le i toe faailoa mai e le Matagaluega o Leoleo po o fea ua fai ai lena mataupu. Lea e le o toe faailoa mai e le Matagaluega o Malu o le Malo. Ioe. Morris B, ia, lea la uma avatu au pepa. Talofa e si ou uso. Ioe, si ou uso lea o o foi nei o Morris B. Ia, ua mai lava si ou uso, le mea lena o le vaai atu lava pei ua valevale matua. E tutusa lelei Morris B ma si ou uso ia Tolumaanave Sulimani. Ioe, Augustino. Mai Gagaifo le Faga. Ah, o le aualii ia, pei foi lele o tama nei ua le iloa pe o i luma pe o i tua. Ah, a o le tulaga lena. O le tulaga lena. I le tatou mataupu lea i le maliu ai o si alo lea ia Tuuau, ua tatau ona faailoa mai e le Afioga i le Komesina po o le a se tulaga ua i ai. E tatau ona faailoa mai, leaga e le faapea e falepuipui isi i le, e le faapea e falepuipui isi i le avetaavale faatamala mafua i le oti, ia ae laa ae laa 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 faasaoloto le tagata na tauavea le taavale lea na maliu ai sia alo aoga o le atunuu. Ioe, o le tulaga lena. E tatau ona faapaleni mea uma. O ai e taloka, o ai e le taloka. Lea foi e faagasolo le tulaga i mataupu e pei ona aafia ai ia Vaa ma Meilin latou, pei ona i ai le defamation. Ioe. A o ai e o e aumai defamation, o la tagata o le la itu e omai e fai latou moliaga o le defamation. O ai e o? Seiloga e sau le tamaitai Palemia e alu i ai. Seiloga e afifio mai Minisita e o i ai. Ah. Fea ea le lalolagi lea tatou te i ai? Fea ea le faigamalo o lo o tatou tautua ai? Ioe. Fea ea le mea o i ai? Mo i latou o lo o faafesili mai i le tatou tautai ae, ia, e le i maua lava se fesootaiga ma le tofa Vaimalae, po o le a le tulaga o i ai le tatou, ia, atonu foi o lea e ave ia malologa a le tatou tautai ae, ia, mo lenei vaiaso, ia le iloa po o le vaiaso taeao, amatalia ia le tulaga i a tatou polokalame masani. Ioe. O le uiga lena o lau tala lea e fai atu. O fea ea le faigamalo lea e tautua ai ia nei tagata? A lalafo mai lava upu ma mea na e leai na tiga lota loto foi lele i ai. O le pei e omai e folafola mai le, a, le omai e folafola mai foi lele le, le, ia, ia, ia matou talanoaga nei e fai. A o matou nei lea e osofaia le au le mafaufau lea e faia tala i taitai o le atunuu. Ioe. O matou nei lea matou te feagai atu ma tagata e mafaufau. Matou nei lea e feagai atu ma puaa ia e sua solo i totonu i i tatou lotoga. A o le a le tou galuega o fai? Aua la le faalala maia lena mea pei tou te faamata'u mai ma fai mai e omai e taloka. A, sole, e oti ai se isi i falepuipui. A ua tou le o ifo e lagolago taitai ma tou o ifo e puipui tamaliiaga o taitai. Matou mea na lea e fai atu. O le mea na kota lea e fai atu. Ioe. Aua le tuufaua tagata faapena e o e fai le le mafaufau. O e fai le le mafaufau i taitai o le atunuu, le tamaitai Palemia, ua oo i ai lafoga le ia o nei tagata. Minisita. Ioe. La mea ua mafai ai ona aumai ia talalelei paoga e kali ona moliaga i le taupulepulega na fai ia Tuilaepa. A la mea ua le aumai le ua alii laisini? La mea ua le aumai e le ua alii laisini? La mea ua le aumai i nei omai e kali moliaga i nei Samoa? Tuufau nei tagata e fai le mafaufau. Se i vaai ua oo i faafeagaiga, o feagaiga a aiga ma le Atua. Ioe. Ae fai mai le le mafaufau i ai. Afai ua mafai ona aumai tagata, aumai faapagota i latou i Samoa nei e tali moliaga, aumai ma le ugaalii le isini. Aumai. E vai lafoga le mafaufau. Faifai taitai o le atunuu. Kua le mafaufau o nei tagata. Ioe. Kuaʻi le mafaufau. Ia, ma vaai tagata ia i tua o itulau palaai e. Ta te le fia kali i ai. Ta te le fia kali i ai. Ioe. Ta te le fia kali i ai. Ka magae ongo ai ia. Ia, ka e au foi koe ku kota le faletupe. Ioe. La e solo mai manuia i tagata. Mai lava. Tau na fai se fuafuaga i tagata nei. Leaga o le mea lena lea matou te vevesi atu ai. Matou te puipui taitai. Ioe. A na o Tuilaepa lea e tulai mai i le taimi nei Palemia, lau moni lava lea e fai atu. Ua leva ona koleki uma mai tagata lea e faifai mai i fafo. Po o le a le nonofo i fafo e aumai lava i inei i Samoa. Leaga e tou te le o talia le tulai mai o le faigamalo. Tou te le o talia. Outou ia galulue. Tou te le o talia le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Tou te le o talia. Leva ona tatau ona taloka nei ituaiga tagata faapenei. Le mafaufau taitai o le atunuu. Ia e soga fai lava i fea? Soga fai lava i fea? Ia le isi maita'i lea lega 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 molia i nei, fai ona faamasinoga. Lea ua alu atu i fafo pei e toe faifai mai. Le isi loomatua lea le o Mimiki. Ova le le mafaufau ma ana lafoga e fai mai taitai o le atunuu. Ia o lea sau atu e alu atu. Pei e toe i ai. O mai fai mai, oi e le tae alo ta matou e matou matou e ona le ofisa o leoleo. Le fetaui. Le fetaui. Ioe. Le fetaui. I lou talitonuga i le upu lea fai mai seiloga e faaulu se tagi a le, a le taitai o le Malo. Leai. Afai ua tatou tautua i le Malo lea ua i ai nei, tatou te puipui. O ai lava e upu vale i taitai, loka. Ia le mea lea e i ai. Ia tuusaoloto lava e fai a latou, ae omai pei e vaavaai vale, pei e omai e taulamalama mai i a matou polokalame po o le a le matou gagana e fai. Ioe. Leva foi na tatau ona loka le sui usufono o Faleata Nu.3 o le matou itumalo, ou te le toe manao i lena sui usufono. Le toe manao i lena sui usufono. Ioe. Le mafaufau. Le mafaufau. Fai atu e, lau tala sao lava le fai atu. A na tupu mai mea nei e le i faia so ta aiga ma fai sa ta fanau, leai lava se talipupuni o mea nei. Leai lava se talipupuni o lota inoino i koe tagata faapenei. Ia o ifo e faaleaga mai taitai o le atunuu, fai le faaleaga. Leai ma se gaioiga a le Matagaluega o fai i ai. Ua tuufau lava latou e fai. Tuufau lava latou e fai. Ioe. Ia lena. Sasa ia na, ma outou uma nei tua o le au lagolago a ai tagata, fai le mea na aoai ai outou e tou matua. Lau tala mulimuli na e faamaea tatou talanoaga. Fai le mea na aoai ai outou e tou matua. Se i vagana ua e ola ifo o oe o le taifau, na e ola lava laia faapena. Ia e fai foi matou taifau leaga e faatonu. Aua tama mai. Ova le tou le mafaufau. Ova le tou le mafaufau. Ia nga. Ia pau i luga o tou ulu le tou le mafaufau. Le a le tou mea o maua ai? Na le tou fia aai. Ah, pau ia te outou le mativa leaga e tou te o ma mamele faamanuiaga a le Atua. Kou faapea mai mativa le atunuu. A mativa. A mativa. A mativa. Se i fesili foi le alii lea o Angelu po o le a le mativa lea i Samoa. Pe a faapea o lea i Samoa po o fea o lafi ai. Ma le fai foi le la polokalame a le iloa po o fea o fai mai ai. E toe sue foi nei foi toe alu. E afai e i ai le lagona foi lea e fia oo mai, fesootai mai. Ioe, tulaga lena. Tulaga lena. Ia, tatou, o le aotelega lea o le tatou talanoaga nei afiafi. Faafetai tele i si o tatou atunuu le faatasi mai. Faafetai i le tou lagolago. Faafetai i le avea pea o lenei faatauvaa e fai ma uo ma paaga i totonu o tatou aiga. Tatou te mafuta pea i tatou evaevaga faifai soo ma faifai pea. Agalelei le Atua i le amataga o le vaiaso muamua i feau ma galuega. Manuia foi le Sapati ia te outou o tatou te le o aso faatasi o le tou Aso Toonai nei, manuia le tou Sapati. Tatou tapena mo le tausaga fou, po o a ni suiga o le a i ai. Outou uma lava o mafuta i lenei afiafi. Faamanuia le Atua i si o matou aiga i Samoa nei. Faamanuia le Atua i si o matou tinā ia Pauli Tali, o lo o faapea ona matou mafuta i Samoa nei. Ia, o se faamanuiaga foi mo maua ma le fanau. Le mafuta ai ma le tinā ia Tali McFall, ia faapea ona matou mafuta i Samoa nei. Ia, fai tausaga fou, ia, toe foi ai foi i Amerika, i mea o lo o aumau ai. Faafetai tele ia te outou uma o malaga mai Samoa ma oo mai ma o tatou feiloai. Ia, faamanuia toe foi le faigamalaga toe foi i le Sui Peresetene po o le susuga ia Auimatagi Namulauulu Manua, ioe, ia, ma le faletua ia Leauanae. Ia, e pei ona i ai i Samoa nei. O lea o le a toe foi pe toe malaga atu mo Amerika Utah. Manuia tele lava le malaga toe foi. Ma outou uma lava o faasauni e toe taliu e fai tausaga fou i atunuu o lo o aumau ai. Manuia tele lava le malaga toe foi. Agalelei le Atua, puipui ia femalagaaiga i le ea, aua lava le toe taliu ai i atunuu o lo o saili ai manuia. Ia, faafetai i le tatou mafutaga i Samoa nei, faafetai mo mea uma lava ona outou saunia, faafetai mo meaalofa i tulaga eseese. Agalelei le Atua toe faatumu mea uma. Faamanuia le Atua i le tatou faifeau uma o mafuta mai, le aiga Sa Levi, o lo o faafaletuluia i so o se fatafaitaulaga, i so o se itu o le lalolagi. Faamanuia le Atua i nai tinā ma tamā matutua ma outou faatasi mai i lenei afiafi. Maua se manuia o lenei aiga. Tatou feiloai i le aso muamua a taeao. Ae mo lenei taimi i Samoa nei, faasoifua ia. Manuia le afiafi.